Ama to hospital loi jaise, ulaise. Yate pra ulaise to. Ama khan chainsaw pra kati kati na ulaise. Kokai to 9 month thakise. Hoi, etu wala, etu. Azo. Bon kuri, pat, pat, bon kuri. Pat, bon kuri, pat, pat, pat. Hello, family members khan, sob manu ke moi laga notun video te welcome kuri ase. Aro sob manu opor te Jisu Krista laga morom salam dangor janai di ase. Aro viewer khan sob bhal ase koi kena hope kuri ase. Aro ami bi apni khan laga morom aro support para bishi bhal ase bi koa tu apni khan ke janai di ase. Aro aji laga video tu hoile ekdam mon dukh laga video ekta hobo. Aro etu para video last tak sai dibi de koa tu apni khan ke janai di ase ki happen hoise, moi video bi apni khan ke dikhai dibo. Etu para video last tak sai dibi de koa tu etu apni khan ke puila janai di ase. Aro landslide gira tu hoile etu kali rati bi kobo, aji morning bi kobo, hoile bi main tu aji morning enika kobo, 12:30 aro 1 baji etu majo te etu landslide gira laga ase de koa tu etu bi janai di ase. Enika gira te mura laga khobor ama khan huni pai ase. Guys, etu kinika happen hoise, gari accident kura laga aro landslide laga moi aho manu sadi ekjon ke eba alap huda hudi kuribo, apni khan bi etu video skip nakuri kena sai dibi de koa tu etu apni khan ke janai di ase. Nai, nai, moi Changtongya te ase. Oh, kute ase? Changtongya, Changtongya, mohan la sector te ase etu. Oh, etu. Hello. Etu tahan mohan church, mohan la church dismantle kurise tu na. Notun banaise tu mohan. Acha. Tu tate tina aru etu kuri khan bika bole kiba kuri tu na. Tu etu lui kena ja time te ja la ase tu, rasta bia ase tu. Oh, gari Rasta tu black topping nishina ase de. Acha, acha. Hoile bi etu mohan black topping te green green ulai na. Etu ulai na ase tu. Etu gari accident kura etu. Tai gear chuturi jaise koile. Oh, LP ase etu na etu tu. Manu kitia accident kura laga ase etu? Ki koa? Etu kitia accident kura laga ase? Aji morning, aji morning. Oh, manu kiman boise na? Charjon, charjon. Oh, to kiman, gari to bosti manu laga ase na alag laga ase? Mohan bosti manu laga ase. Acha, to kiman morise na manu to? Manu mura nai koa. Oh, khali serious ase na? Duijon serious ase, duijon to bachise. Acha, acha. To duijon to kotha bi nokore. Acha, acha. Mota kiman, maiki kiman boise na? Sob manu mota hi ase, charjon bi. Acha, acha. Aro bro, etu to landslide. Etu detail to manu kiman morise na, apni alop jane ase na? Duijon manu morise koise. Oh, oh. Yate mohan la te accident kura to ekjon bi mura nai, hoile bi serious ase. Acha, acha. Hoile bi Mokjong te to duijon morise koise. Acha, acha, acha. Etu aho manu to mura nai no? Moi nijane, oh, etu to kun kun thakise, kun kun bosti manu ase nijane de, oh, Mokjong te kura la to. Etu to no? Moi status rakha tu na. Etu to mohan yate, mohan Changtongya te, mohan la bosti te happen wala ase. Acha, acha. Thank you so much. Mokjong la to alag ase. Etu to moi kali duijon morise na, landslide laga ni na, ja time te duijon morise na, hunise. Acha, acha. Etu Sangtam bosti manu, etu Sangtam manu Ali Sopor laga ase koise. Oh, na? Moi etu alop jani bole mon thaka para na. Duijon morise na to hunise. Acha, acha, acha. Hoile bi kun kun morise, kila bosti morise, etu aro details to pa nai. Acha, acha. Thank you. Ami toh hoile news reporters ekta bi nohoi, nohoile journalist. Hoile bi moi bi etu moi laga kan para huna aro suku para dikha, mon para napara para viewers khan opor te ekta duita etu kali rati aro aji morning ki happen hoise etu update alak dibo koi kena moi channel te alak ase. Etu kali rati Mokjong te etu landslide kuri kena manu duita manu morise, duita morise, aro tate toh hoile etu student tate Mokokchung te school jai. Aro Jiangdong yate aji morning buchu te gari ekta accident kurishe. Etu toh hoile manu, tate toh hoile manu charjun boishe aro duita bishi serious te ase, hoile bi Isor morom para ekta bi mora nai. Bishi hoshiar kuri kena gari chula khan hoile bi hoshiar kuri kena chulabi. Aro ghor bi kot kot jaga te banai kena ase, bishi hoshiar kuri kena pray te strong kuri kena thakibi. Ajikali toh hoile landslide gira para manu bishi morishe. Aro kali porson bi moi khan huni paishe ki etu Mon district te landslide giri kena manu bi bishi morishe, etu nishina. Sob manu hoshiar kuri kena thakibi de koa toh etu janai di ase. Aro video khata para apni khan ke dikhai dibo. Etu mura laga ama toh hoile etia hospital te ase. Aro tai duijun bi etu ekta etu laga, ekta ama etu laga bacha ase de koa toh etu viewers khan opor te etu bi janai di ase. Etu tai laga ama nimite bi aro mura laga etu family khan nimite pray te yad kuri dibi de koa toh etu apni khan ke janai di ase. Morning. Hi, morning, sir. Morning. Ama toh hospital loi jaise, ulaise. Yate para ulaise toh. Ama chainsaw para kati kati na ulaise. Kokai toh 9 month thakise. Yengi ka le. Abu yengi ida kile. Tola na kali hola. First ekta. Oh, first ekta uthabi, hoi, etu wala, etu. Azo. Bon kuri, pat, pat, bon kuri. Pat, bon kuri, pat, pat, bon kuri. Ha. Moi loi jabo, moi loi jabo, ekta toh down uthabi. Ne. Tala kana mangi dibi. Bisna te gumai kena thaka toh. Etu toh chairman. Rusi, etu toh second te cholo. Olop tight bandibi de. Town ase, ekdum step. Ha? Najane moi toh. Colony manu hoile bi. Taila ghor bhara ase etu. Kun laga? Yang sumong la ghor bhara khan ase. Tai ghor bhara ase etu. Aru taila ghor bhara. Kena kuro? Hospital te ebar loi jabo de. Chalo, chalo, chalo. Matha banaise? Matha banaise. Matha, matha, matha. Matha to khatam hi hoise etu. Oh, bon kori, bon kori, bon kori. Guys, kiman jon video last tak sai dise, bishi khushi pai ase. Aru aji laga video tu iman tak hi hobo. Aru kunuba channel tu notun ase koile, aru video bhal lagise koile, like aru subscribe bi kuri dibi de koa tu etu apni khan ke janai di ase. Aru moi enika laga video important khan update kuri thakibo. Para na support kuri thakibi de koa tu etu apni khan ke janai di ase. Thank you so much everyone. Next video te log kuribo.